Pagi. Sekarang kita ini pagi banget bangun jam 8. Terus sekarang kita mau ke Kraka. See you. Okay, see you. So we're on the boat, going to see the Kraka Waterfalls. Ya, jadi for minutes 20 menit. ya, perjalanannya sekitar 20 menit. So, sekarang kita akhirnya udah sampai di air terjun Kraka. View-nya bagus banget. Tapi sayangnya sekarang udah nggak bisa berenang di sini lagi. Kalau sebelumnya sih masih bisa berenang.
Pokoknya ke View. bukit ke atas, pemandangan ke atas. So guys, akhirnya kita udah sampai di pemberhentian pertamanya. Ini view-nya juga udah bagus banget, cantik banget. Oke, terus di sini juga ada restoran. Kalau mau makan-makan, kita akan lanjut ke atas lagi. Cus! Oke guys, sekarang kita udah di pemberhentian yang kedua. Ini tapi udah capek banget ya. Aduh. It's a lot of walking Kalau mau, upstairs. iya, kalau mau ke tempat tujuan yang kita maksud masih jauh lagi. Jadi kayaknya kita stop sampai di sini aja. Tapi nanti kita mau pas turun ke bawahnya mau pakai rute yang lain, ya? Ya. Oke, sekarang mau lihat-lihat dulu nih di belakang kita ada gereja. This is the fontaine. The old age fontaine in Split was more that way, in the middle. But for some reason they changed it and put it in here. Nice though. So they turned it on especially for me, I guess.